بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله الذي جمعنا بهذه المناسبة في شهر المولد لنجدد العهد ونتذكر النعمة العظمى، نعمة وجود النبي صلى الله عليه وآله وسلم في حياتنا، نعمة الرحمة، نعمة الخير، نعمة الفلاح، نعمة النجاح، نعمة البركة، نعمة السعادة. نحن بروح وراحة وحضور واستراحة. نعمة الإسلام أعلى نعمة حلت بساحة. Bismillah. Beliau Guru Mulia Abuya Al-Habib Abdullah bin Muhammad Baharun merabbi kita semua memulai dengan mengucapkan salam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian seperti kebiasaan para pemberi tarbiyah mengikuti baginda Nabi memulai dengan Bismillah, kemudian dengan Alhamdulillah, kemudian bersalawat kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian beliau mengajak kita semua untuk bersyukur kepada Allah karena nikmat yang Allah berikan kepada kita, yaitu nikmat kita bisa berkumpul di tempat ini di bulan mulia, di bulan Maulid untuk tajdidul ahad, memperbaharui perjanjian kasih dan cinta kita kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di tempat seperti ini. Dan kita diajak oleh beliau untuk mengingat dan merasakan kembali karunia-karunia yang Allah berikan berkat sebab baginda Nabi, keberuntungan, kesuksesan, keberkahan, kebahagiaan melalui baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nahnu fi rohin wa rahah wa huburin wastarah. Kita semua ini karena Nabi Muhammad. Kita menjadi orang yang senantiasa dalam kegembiraan, kesenangan, dan sungguh seindah-indah keadaan, sebaik-baik nikmat adalah di saat Islam dan iman ada di hati kita, seperti yang beliau sampaikan nukil dari syairnya Imam Haddad rahimahullah ta'ala. إدراك نعمة النبي صلى الله عليه وآله وسلم في حياتنا هي مسألة تجعل في حياتنا فرقا كبيرا جدا. ذلك أننا الآن في غفلة عظيمة عن هذه النعمة. المشكلة التي نعانيها في حياتنا الآن هي مشكلة بعدنا عن هذه النعمة وعدم إدراكنا لعظمة هذه النعمة وبركة هذه النعمة. لأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم هو أهم مخلوق في حياتنا. النبي صلى الله عليه وآله وسلم يحبنا ويرحمنا وفرح صلى الله عليه وآله وسلم بوجودنا بولادتنا. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم تناكحوا تكثروا فإني مباهم بكم الأمم يوم القيامة. فرح رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بإسلامنا، فرح رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بحسناتنا، وحزن صلى الله عليه وآله وسلم بسيئاتنا. ويريد النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن نكون بخير، أن نكون في سعادة في الدنيا وفي البرزخ وفي الآخرة. حياتي خير لكم تحدثون ويحدث لكم، وموتي خير لكم تعرض علي أعمالكم، فإن رأيت خيرا حمدت الله عز وجل، وإن رأيت غير ذلك استغفرت له. Nikmat melalui baginda Nabi dari Allah adalah amat agung dan sangat besar. Akan tapi yang menjadi masalah adalah kita melupakannya.
kita tidak menyadarinya. Nikmat keberadaan baginda Nabi agung bagi kita, tapi kita tidak menyadari. Mari kita sadar bahwa baginda Nabi itu sangat mencintai kita. Nabi kasih dan sayang kepada kita. Nabi bergembira dengan kehadiran kita di muka bumi karena kita adalah umat la ilaha illallah, umat Nabi. Nabi di saat kita lahir, Nabi bergembira, Nabi berbangga. Sampai beliau mengingatkan kepada kita, tanakahu takturu, nikahlah kalian semua agar kalian semakin banyak. Karena aku akan berbangga dengan kalian, aku banggakan kalian di tengah-tengah umat nanti. Baginda Nabi senang dengan keberadaan kita. Dan baginda Nabi gembira di saat ada hamba yang belum kenal Islam lalu kenal Islam. Masuk Islam, Nabi senang, gembira sekali. Dan Nabi sangat senang di saat mendengar atau melihat karena kebaikan amal kita disodorkan oleh Allah kepada baginda, disadarkan kepada baginda Nabi. Di saat Nabi melihat amal baik kita, beliau bergembira. Dan begitu juga di saat Nabi melihat amal jelek kita, Nabi sedih. Maka jangan bikin sedih Nabi. Hayati khairun lakum, kata baginda Nabi, di saat aku hidup, aku adalah kebaikan untuk kalian semuanya. Dan di saat aku wafat pun juga demikian. Di saat aku wafat, semua amalmu akan disodorkan kepadaku, kata baginda Nabi. Jika aku menemukan amal baikmu, aku akan berterima kasih kepada Allah. Dan di saat aku lihat itu amal jelek, aku memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. المشكلة في حياتنا كما ذكرت أننا إذا ابتعدنا عن طاعة النبي صلى الله عليه وآله وسلم تأتي حياتنا فيها مشاكل، وحياتنا الآن فيها مشكلات كبيرة. قال تعالى: وإن تطيعوه تهتدوا. والمشكلة أن طاعتنا للنبي صلى الله عليه وسلم قليلة، لأن تعظيمنا للنبي صلى الله عليه وآله وسلم قليل، وبناء على هذا تأتي المشاكل وتأتي الأحوال عندنا، الأحوال السيئة. وفتن العصر الآن فتن عظيمة لا ينجينا فيها إلا أن نرتبط برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وأن نحبه وأن نطيعه بالمحبة صلى الله عليه وآله وسلم. والذي نريد أن نضرب به المثل في مشكلتنا في البعد عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم، نتكلم اليوم في شأن الأسرة. النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنت على النكاح وعلى بناء الأسرة، والله سبحانه وتعالى شرع لنا في الدين أن تكون العلاقة بين الرجل والمرأة مبنية على الأسرة. قال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وطريق الشهوة هناك طريق واحد صحيح وهو النكاح، وأما السفاح والزنا والعياذ بالله فهو طريق سيء، طريق مدمر للإنسان. Taib. Masya Allah. Beliau mengingatkan kembali permasalahan, tolong diingat lagi, permasalahan berat kita adalah jauh kita kepada baginda Nabi SAW, jauh kita dari baginda Nabi, sehingga kita tidak patuh kepada baginda Nabi SAW. Tadi beliau sebutkan nikmat besar yang amat luar biasa yang Allah berikan kepada kita adalah baginda Nabi. Maka hendaknya kita itu bisa mematuhi baginda Nabi bil mahabbah, dibarengi dengan kecintaan. Mematuhi baginda Nabi dengan kecintaan, kecintaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan membangun, termasuk yang diperhatikan Nabi adalah kedekatan kepada Nabi di dalam keluarga kita.
Nabi mengingatkan muskilah kita, problem kita adalah keluarga yang tidak didekatkan kepada Nabi. Di antara yang Nabi serukan ada rumah itu, keluarga itu baik, keturunan baik adalah keluarga dengan adanya pernikahan. Maka pernikahan adalah pintu yang luar biasa menuju kebaikan. Sehingga Nabi menyeru pernikahan tersebut. Dan Allah Subhanahu wa taala melarang wala taqrabuz zina. Jangan sampai ada di antara kita mendekati dengan zina. Zina yang menghancurkan. Zina yang merusak kita semuanya. Jadi kehancuran akan ditimpakan kepada keluarga jika terjadi di dalamnya perzinahan. Belum lagi nanti hal-hal yang lain disebabkan karena perzinahan tersebut. Sehingga mari kita semua bawa keluarga kita. Kita sadarkan akan bahayanya hal ini, zina. Bagaimana kita mendekatkan yang halal? Mendekat kepada baginda Nabi dengan cara apa tadi? Mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. الآن نحن بين خيارين، إما أن نتبع النبي صلى الله عليه وآله وسلم بالمحبة، أو تستمر الأمة الإسلامية باتباع الذين يتبعون الشهوات. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. الآن الجهود مستمرة من الشياطين أعداء النبي صلى الله عليه وآله وسلم. قال تعالى وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين. قال تعالى Nah, اللهم صل على محمد. Beliau sampaikan وكذلك جعلنا لكل نبي شياطين الإنس والجن وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. اليوم الذين يتبعون الشهوات يريدون منا أن نميل ميلا عظيما، أن نميل من طريق الحق، أن نميل من طريق النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وأن نحبهم وأن نحب ما يأتوا به. هذا الطريق أدى ويؤدي إلى تهديم الأسرة، إلى تدمير الأسرة، وإذا انهدمت الأسرة ينهدم المجتمع كله. Beliau sampaikan tadi mematuhi baginda Nabi dengan menanamkan kecintaan kepada baginda Nabi di dalam keluarga agar mereka betul-betul sadar bagaimana agar keluarga ini terjaga dari hal-hal yang tidak diinginkan. Tapi beliau menyebut tentang perzinahan, yaitu diantaranya mengikuti baginda Nabi, mematuhi Nabi dengan tidak mengikuti syahwat, hawa nafsu. Yang hawa nafsu itu adalah bisikan dari syaitan, yang tadi beliau menukil bahwasanya bisikan dari syaitan, baik itu syaitan dari bangsa manusia atau dari bangsa jin, membisikkan kita untuk kehinaan, untuk kebusukan, membisikkan kepada kita ketidakbaikan, termasuk tadi berzinahan. Ini sebagian dari mereka saling membisikkan. Jadi kalau kita, isyarat yang beliau inginkan, beliau mengisyaratkan bahwasanya ada di antara kita bukan setan yang tidak terlihat, setan dari bangsa manusia yang mempengaruhi di antara kita untuk melakukan kehinaan, kejelekan, saling membisikkan. Makanya kawannya jelek akan dibisikkan kejelekan. Sampai kenapa kenal perzinahan, kenal ini gara-gara berkawan dengan kawan yang tidak baik. Dan perzinahan itu akan menghancurkan keluarga. Ingat, zina akan menghancurkan keluarga. Kalau sudah keluarga itu hancur, yang hancur adalah mujtama, umat, masyarakat semuanya. Kalau sudah masyarakat rusak, ya itulah kerusakan yang sesungguhnya. Seperti yang beliau sampaikan. هم يريدون منا أن نكون مثل الغرب، أن نكون مثل أمريكا. أمريكا لا تعيش في السعادة، المجتمع في أمريكا لا يعيش في السعادة، لا يعيش في الفرح، لا يعيش في الطمأنينة، يعيش في الميل العظيم الذي وصفه الله سبحانه وتعالى، الضياع، الانهيار،
أمريكا اليوم تقول الإحصائيات أن نسبة الأمراض العقلية mental disorder تبلغ 26% من الذين في عمر 18 عاما فأعلى. والمعدل العالمي بحسب منظمة الصحة العالمية هو 1 من كل 8 من البشر يشكو من مرض عقلي. فإذا الوضع في أمريكا هو الضعف، 1 من كل 4 يشكو من مشكلة عقلية قابلة للتشخيص، أي تحتاج إلى تدخل طبي. فإذا أمريكا هذا هو التقدم الذي في أمريكا، التقدم الذي في أوروبا. المطلوب أن نكون مثلهم، تكثر فينا المصائب، تكثر فينا الأمراض العقلية، تكثر فينا الأمراض النفسية، يكثر فينا الانتحار. لماذا؟ لأنهم أخرجونا من حصن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم المتمثل في الأسرة التي تعطينا الأمان، تعطينا الطمأنينة، تعطينا الفرح، تعطينا معنى لجهودنا ولحياتنا. كل هذا يراد له أن يتدمر وأن يتحطم وأن يزول، وأن يخرجونا من بيوتنا إلى حالة من طمأنينتنا إلى حالة من الفردية، كل أحد يعيش وحده لا يفكر إلا في نفسه، ثم تداهمه الأمراض وتداهمه الأوبئة وتداهمه الاضطرابات العقلية والنفسية. Ada masyarakat seperti menyebut beliau adalah kayak di Amerika, di negeri-negeri yang memang dari dasarnya tidak kenal baginda Nabi SAW, yang dikatakan mereka punya kemajuan dari sisi-sisi apakah teknologi atau yang lain, atau sisi-sisi kemajuan-kemajuan yang dianggap mengagumkan. Tapi karena memang tidak didasari dengan kedekatan atau kenal dengan cara hidup yang diajarkan baginda Nabi SAW, persentasenya sangat besar mereka yang mengalami permasalahan. Permasalahan sangat kompleks. Bisa saja permasalahan mereka bukan sekedar penyakit-penyakit jasad yang dialami oleh orang yang biasa melakukan kehinaan seperti zina dan sebagainya, tapi juga sampai kepada permasalahan-permasalahan yang permasalahan psikologi, mental. Dan ini sangat terjadi, bahkan sampai terjadi bagaimana mereka banyak bunuh diri karena mereka tidak punya solusi kecuali bunuh diri. Tidak seperti yang ditawarkan oleh baginda Nabi SAW. Mereka di rumah tidak menemukan ketenangan, yang seharusnya rumah itu adalah untuk menemukan ketenangan di saat orang setelah bertemu dengan hiruk pikuk di luar sana dengan bermacam-macam permasalahan di luar, lalu masuk rumah menemukan ketenangan. Akan tapi mereka tidak menemukan itu semuanya. Tidak ada ketemuan, tidak ada keamanan, kenyamanan di dalam rumah. Karena anggota yang di dalam rumah ya tadi, yang anggota di dalam rumah punya penyakit yang serupa. Yang sebabnya adalah tadi, kalau kembali, mereka tidak mengikuti petunjuk yang diajarkan baginda Nabi SAW. الآن هدم الأسرة يجري على قدم وساق. العلاقة بين الرجل والمرأة أصبحت علاقة عداوة وليست علاقة تكامل. الرجل هو عدو المرأة في الدعاية الغربية التي تأتي على مستوى النساء، يقولون لها الرجل عدوك. تحرير المرأة من الرجل. من هو الرجل المطلوب تحرير المرأة منه؟ الأب والزوج والأخ والابن. هؤلاء هم الرجال الذين في حياة المرأة، والذين يريدون أن تتحرر المرأة منهم حتى تكون المرأة وحدها. مع من ستكون؟ مع رجال أشرار، الرجال الأخيار الذين يحبونها وتعيش في كنفهم وتعيش في حراستهم وتعيش في أمانهم وتعيش في حمايتهم. هؤلاء ينبغي أن تحصل بينهم وبينها معركة، أن تحصل بينهم وبينها حرب، وبذلك يخرجونها من هذه الحراسة ومن هذه الحماية
يخرجونها من بيتها لتكون بعد ذلك لعبة بيد الأشرار، بيد أسوأ الرجال. المرأة لا تستغني عن الرجل، ولكن فرق أن تكون زوجة وفرق أن تكون مجرد سلعة في يد رجل يلعب بها ويكسر قلبها ويرميها لرجل آخر وهكذا. Yang terjadi pada kehidupan mereka yang tidak pakai panduan petunjuk dari baginda Nabi, menganggap antara laki, kalau dalam Islam laki dengan perempuan adalah saling melengkapi, tapi mereka menganggap ini semacam musuh, biarpun mereka juga butuh, unik, semacam musuh, sehingga ada pengen perempuan maunya dengan diri mereka sendiri, yaitu adalah sudah masalah kelainan, hidup perempuan dengan perempuan, kemudian sehingga perempuan sendiri seperti beliau sampaikan tadi bahasanya direndahkan di kalangan kaum pria yang Islam sudah mengangkat dari jauh-jauh. Jadi perempuan di dalam sebuah rumah tangga itu dianggap seperti zaman dahulu, dianggap seperti zaman perbudakan zaman dulu, dianggap seperti benda-benda yang lain yang bisa dinikmati dan bisa dibuang sewaktu-waktu. Ini adalah yang terjadi di negeri-negeri yang mereka tidak mengenalkan diri mereka kepada baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan ini parah sekali keadaan semacam ini. Dan beliau mengingatkan kita ini adalah seorang muslim yang kenal Nabi, hendaknya kembali kepada Nabi di dalam membangun urusan keluarga. Termasuk saat ini yang terjadi mulai ada merambah ke negeri-negeri lain. Bagaimana hidup wanita, akhirnya juga ada penyelewengan masalah mental dari wanita, hidup dengan wanita dengan wanita saja, nggak mau dengan lagi musuh, sehingga ada orang tahrirul mar'ah untuk memerdekakan, membebaskan. Mungkin kita pernah dengar dulu tuh ada seruan wanita-wanita ingin mengangkat martabat mereka karena mereka memang direndahkan, sementara dalam Islam tidak semacam itu, dan tidak ada kehidupan yang indah seperti yang diajarkan oleh agama Nabi Muhammad. Maka lagi-lagi beliau ingin menghantarkan kita untuk membandingkan bahwasanya yang di dalam Islam adalah keindahan dalam keluarga di saat kenal dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. في المجتمع الإسلامي في سنة النبي صلى الله عليه وسلم وطريقته تعيش في الأمان منذ طفولتها، تولد مكرمة ويعتني بها الأب وتعتني بها الأم، وتنشئ التنشئة في المحبة وفي الأمان وفي الخير وفي البركة وفي العناية، حتى إذا أصبحت شابة تم نقلها من بيت والديها إلى بيت زوجها، وتكون أيضا في المحبة والأمان مع الزوج، بينهما المودة والرحمة والسكينة، وبعد ذلك تكون أما وتبدأ علاقة طويلة مع أولادها وبناتها أيضا في المحبة والمودة والخير والبركة، حتى إذا أصبحت امرأة كبيرة في السن كبيرة في العمر أصبحت بركة البيت وأصبحت نور البيت وأصبح الكل يحبها، حتى منذ أن ولدت حتى تموت وهي في الكرامة وهي في المحبة وهي في العناية. الآن البنت ما أن تصل إلى مرحلة التعليم حتى تسلم إلى المدرسة. في المدرسة هناك الآن بسبب الاضطراب في المفاهيم، بسبب ضعف الدين، بسبب قلة الارتباط بالنبي صلى الله عليه وآله وسلم، تتعرض البنت للتنمر داخل المدرسة. الأولاد الشر يبدأ في الأولاد من سن مبكرة، يبدأ التنمر وتبدأ تزرع في قلبها العقد الذي تسمونه بولينج، تنمر في داخل المدرسة، وتبدأ تنزرع في قلبها العقد والمشاكل النفسية التي قد تؤدي إلى متاعب شديدة جدا في حياتها وطول عمرها، وتؤدي إلى أنواع الأمراض النفسية التي قد ذكرنا أنها شائعة وكبيرة جدا في العالم الغربي. ما أن يظهر جمالها وتظهر أنوثتها حتى تكون عرضة للاعتداء وعرضة للإغواء، إضافة إلى تغيير أفكارها حتى تتبع الشهوات، وفي اتباعها للشهوات دمارها وهلاكها.
تزرع في قلبها الأفكار أن تعادي الرجل، تعادي الزوج، تعادي الأب، تقول الأب هذا يقيد حريتي، الزوج هذا أنا لا أبالي به، أنا متساوية معه. ماذا بقي لها؟ ماذا بقي لها؟ ما بقي لها إلا الهلاك والتعاسة والضياع. Baik, beliau menggandingkan di dalam Islam bagaimana kehidupan. Contoh, beliau memberikan contoh seorang wanita. Wanita di dalam Islam itu hendaknya, seharusnya memang terlahir dari seorang ayah yang jelas, seorang ibu yang jelas. Makanya ada syariat nikah. Tapi di luar sana bisa punya anak 5 baru nikah, kumpul kebo dulu nikah ada, karena tidak ada pendidikan. Seorang anak perempuan terlahir hendaknya dari seorang ayah yang terhormat, ibu terhormat, yang di saat akan dipertemukan ayah ibu dalam keadaan diketahui pernikahan yang sah, nggak sembunyi-sembunyi. Lalu lahirlah seorang anak dengan dihormati oleh ibundanya dan ayahandanya. Dalam Islam, kami tambah dari kami, dulu ada mendengar bahwasanya ada seorang terkenal di Amerika itu menikah di Bali setelah punya anak 4. Jadi anaknya 4 itu adalah di luar nikah. Jadi sudah cocok, baru anaknya 4 baru nikah di Bali misalnya. Ini kan aneh. Sudah melahirkan panan baru nikah. Dalam Islam nggak ada. Seorang wanita dihormati oleh ayah ibunya. Mestinya seperti itu yang diinginkan oleh baginda Nabi. Rumah tangganya begitu. Lahir seorang anak perempuan dari bapak ibu yang terhormat. Kemudian akan tumbuh anak ini. Tumbuh dalam keadaan terhormat sampai menjelang usia dewasa. Dikirim kemana? Diambil oleh seorang suami yang meminangnya. Dan tentunya seorang bapak dan ibu yang sudah menghormati anaknya dari kecil juga akan memperhatikan siapa yang akan meminang anaknya. Sehingga dilepaslah anak gadis ini kepada seorang laki-laki yang bisa menghormatinya lagi. Menghormatinya lagi. Dalam keterangan beliau di tempat lain kami masukkan di sini. Keterangan beliau di tempat lain bahwasanya yang tidak ada hubungannya dengan agama, wanita itu serba bingung. Jadi wanita itu di negeri yang tidak beriman baru dianggap oleh kaum pria kalau dia punya kecantikan dan bisa dinikmati, kalau punya kekayaan bisa membayar, selebihnya mereka tidak. Ini keterangan beliau berkenaan dengan masalah ini. Nah ini, jadi perempuan di negeri kafir itu kalau tidak punya kecantikan jadi sampah. Mungkin baru berarti kalau dia punya uang bisa membeli laki-laki yang bisa menyenangkannya. Setelah itu jadi sampah. Tapi dalam Islam tidak semacam itu. Lihat, dinikahi seorang laki-laki dalam keadaan mulia. Di rumah yang mulia, rumah yang aman. Hingga kemudian setelah itu dia punya anak. Bagaimana Islam mengajari anak-anaknya harus menghormati seorang wanita. Bahkan dalam hadis Nabi sampai harus 3 kali menghormati wanita dan terus dimuliakan sampai lihat menjadi seorang ibu meninggal dunia dalam keadaan mulia. Ini kan yang ada di dalam Islam, keindahan, kebaikan dan kebaikan. Akan tapi tadi belum mengingatkan bahasanya ada pengaruh-pengaruh dari luar sekarang. Di rumah sudah tidak aman, di rumah kita. Kadang di sekolah pun ada bully sebagainya. Kemudian bermacam-macam. Jadi rumah sudah menjadi tidak nyaman di hari ini. Karena apa tadi? Jauhnya daripada petunjuk baginda Nabi Muhammad SAW. Permasalahan-permasalahan saat ini, permasalahan di pendidikan. Kalau kita menemukan permasalahan pendidikan di sekolah-sekolah, juga apalagi kalau kita kembalikan pasti karena jauhnya daripada petunjuk Nabi Muhammad. Yang itu akan kembali. Keluarga sudah tidak baik, sekolah sudah tidak baik. Yang terjadi adalah masyarakat itu semua cuma menjadi tidak baik. Karena apa? Jauh daripada petunjuk yang diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. أيتها النساء أيتها البنات لا تظني أن سعادتك في اتباع الشهوات أو في اتباع الذين يتبعون الشهوات، لأن نهاية الطريق معروفة: الانتحار، فقدان الأمن، الخروج من البيت، الضياع. هذه هي النتيجة. انظري إلى ما يحدث في أمريكا، ما يحدث في أوروبا، ما يحدث في الدول التي تتبع الشهوات.
المرأة لا قيمة لها، المرأة في أشد الخوف، المرأة في القلق، ليس لها أمان، وعدم الأمان يأتي بالأمراض العقلية التي قد تكلمنا عنها. 26% ليست نسبة قليلة، والنسبة في النساء أعلى من النسبة في الرجال في بعض الأمراض العقلية كما ذكر هذا، وهذا إحصاء من موضع متخصص أمريكي. هذا الإحصاء يقول أن النسبة في الأمراض النفسية أو العقلية في الرجال في النساء أكثر بمقدار الضعف من النسبة في الرجال. محاولات الانتحار من النساء الضعف عن محاولات الانتحار في الرجال. لماذا؟ لأن المرأة تحتاج إلى الأمان، تحتاج إلى الحراسة، تحتاج إلى من يحميها، لأنها لا أمان لها إلا في بيتها، لا أمان لها إلا في أسرتها. فإذا أردت الحياة السعيدة حافظي على الأسرة. أيها الآباء، أيتها الأمهات، حافظوا على بيوتكم، حافظوا على أسركم، لا تتبعوا الذين الشياطين الذين يقنعونكم أن المصاحبة والمخادنة هي أمر عادي، ليس عاديا. المرأة لا يمكنها أن تجتمع برجل إلا أن يكون زوجها، أن تكون في الأمان. علاقة الرجل بالمرأة يجب أن تكون مقرونة بالمسؤولية. هذا الرجل مسؤول عن المرأة، وما تأتي به العلاقة بين الرجل والمرأة من الأطفال هو مسؤول عنهم، وهو راع عليهم ومسؤول عن رعيته. وأما إذا انفصلت الشهوة عن المسؤولية فالدمار سيحيق بمن؟ سيحيق بالضعيفين، المرأة والطفل. Wahai para wanita dan anak-anak gadis, dengar. Jangan mau kalian jadi budak nafsunya kaum laki-laki, yang itu semuanya yang akan menjerumuskan kalian dalam kehinaan. Dengan merendahkan diri seperti itu, jalan wanita sangat jelas kehancuran. Wanita yang tidak menjaga kehormatannya, maka ujung kehidupannya adalah kehancuran. Ada bermacam-macam kehancuran, kehinaan karena direndahkan kaum pria. Bahkan tidak sedikit melakukan bunuh diri dan seterusnya. Bahkan di Amerika, di Eropa juga ada sensus atau riset atau penyelidikan, penghitungan tentang tingkat stres dan keinginan untuk bunuh diri kaum wanita lebih banyak daripada kaum pria, dan problem mental jauh lebih banyak dibanding kaum pria. Apa yang menjadikan sebab itu semuanya? Karena mereka tidak menemukan kenyamanan, tidak di rumah, tidak di luar. Karena wanita tidak dimuliakan, tidak dihormati. Itu permasalahannya. Karena wanita itu adalah dilindungi, dijaga, dimuliakan. Maka di saat ini sudah tidak ada, maka hancurlah wanita. Jika wanita di rumah, di masyarakatnya sudah tidak dihormati, hanya jadikan pemuas syahwat, kaum pria tidak dihormati, tidak dimuliakan, dan tidak dijaga, maka yang terjadi adalah kehancuran. Maka waspadalah hai kaum wanita, hai para anak gadis dengan ini semuanya. Dan juga wahai para bapak, ingat, untuk menggapai kebaikan sangat jelas, jangan mengikuti syahwat, jangan mengikuti bisikan-bisikan syaitan. Ada di dalam Islam yang namanya pernikahan yang sangat indah, sehingga seorang wanita itu tidak boleh bersama laki-laki kecuali dengan catatan-catatan yang jelas. Apa dengan saudaranya atau dengan suaminya, tidak dibebaskan begitu saja. Kenapa? Karena memang wanita di dalam Islam tidak boleh berada dalam bahaya. Tapi di saat mereka membebaskan dirinya dalam pergaulan, maka sesungguhnya mereka telah masukkan diri mereka kepada bahaya. Ingat wahai kaum pria, wahai para bapak dan ibu, perhatikan anak-anakmu, masa depan anak-anakmu, termasuk ini dalam memilihkan pasangan mereka, dengan siapa mereka hidup nanti.
Jangan sampai mereka menjadi wanita yang tidak dilindungi di rumahnya, juga tidak dihormati, maka sungguh mereka akan menjadi wanita yang hancur. Dan kehancuran wanita membuat kehancuran yang lainnya. Dan ingat, kaum pria, kalian itu kaum pria itu adalah punya tanggung jawab, ra'in ala ra'iyatihi, punya tanggung jawab. Kalau seorang bapak kepada anak-anaknya, seorang suami pada istrinya, harus ditingkatkan kesadaran akan makna ini. Memperhatikan bukan urusan-urusan makan, kita baik urusan akhlaknya, urusan masa depan, kebaikan mereka di akhirat. Kaum pria adalah makna ini, rijal ra'in, yang menjaga. Jangan sampai kalian menjadi orang membahayakan, kalian menjaga, bukan ditakuti. Dan inilah yang diajarkan dalam Islam, yang menjadikan wanita terangkat, wanita menjadi mulia, dan wanita menjadi aman baik di rumahnya atau di masyarakatnya. أيها المسؤولون عن التعليم، فرقوا بين تعليم الأولاد وتعليم البنات. البولينج الآن أصبح ظاهرة عالمية، ممكن تصل إلى درجة القتل والموت. عندما يجتمع الأولاد والبنات، الضعيف هي البنت، الاعتداء والبولينج سيحصل على البنات، وستدمر نفسية هذه البنت، ويزرع فيها المرض النفسي والمرض العقلي، لأنها تتعرض إلى ضغط شديد جدا. تذهب إلى بيتها الوالدين غير حاضرين، أما مشغولون بأعمالهم أو مشغولون بجوالاتهم، لا ينتبهون إلى البنت ولا إلى الولد الصغير، ولا يسمعون مشاكلهم، ولا يطلعون على أحوالهم. يؤدي كل هذا إلى دمار مضاعف. البنت ليست آمنة في مدرسة مختلطة أبدا، ومن يقول هكذا فهو عدو لبلده وعدو لمجتمعه وعدو كبير للمرأة وعدو كبير للطفل. باقي الدعايات هذه لا تسمن ولا تغني من جوع. الأم والأب الذين لا يعتنون بأطفالهم ولا يسمعونهم ولا يكونوا حاضرين في حياتهم ولا يسمعون عن مشاكلهم، كم من مشكلات قد اطلعت عليها من الاستشارات التي تأتي إلي من البنات ومن الأولاد، لكن خصوصا من البنات ما يحدث لهن من البولينج، هذا التنمر، هو شيء يؤثر على حياتهن تأثيرا عظيما جدا. لو تعلمت البنت وحدها مع البنات فإن الأثر سيكون بسيط جدا، ولن يكون مثل ما هو الآن في مجتمع مختلط. الأمهات والآباء عليكم أن تنتبهوا وأن تمنعوا مسألة العلاقات غير المشروعة. لا علاقة بين ابنتك وبين رجل إلا أن يكون زوجها. أيها المسؤولون عن المجتمع، الوضع في غاية الخطورة. أطفال الشوارع يملؤون المدن الكبرى في العالم الإسلامي. هذه ظاهرة جديدة، هذه ظاهرة خطيرة. لماذا؟ لأننا لا نبالي بالأسرة، لأننا نتبع الغرب اتباعا أعمى، وهذا يقودنا إلى الدمار. المجتمع، القوانين يجب أن تفتح باب الحلال على مصاريع، على باب الحلال على مصراعيه، وأن تغلق أبواب الحرام. الآن أبواب الحرام مفتحة، الدعاية تفتح أبواب الحرام وتفتح أبواب الشهوات وتدفع الأولاد والبنات إلى الزنا والفواحش، وأما الحلال أبوابه مغلقة. يتفلسف المتفلسفون ويدعي المدعون أن سن الزواج يجب أن يتأخر. لماذا يتأخر؟ هل يتأخر سن السفاح؟ هل يتأخر سن الزنا؟ بل الزنا مفتوح منذ سن مبكرة، والعلاقات مفتوحة بناء على الاختلاط في المدارس، الاختلاط في الشارع، والاختلاط في الأسرة أيضا. فالاعتداء يتم على البنات الصغار ولا حماية لهم. وأما إذا أراد الأب أن يحرس ابنته أو أن يفتح لها باب النكاح وباب الأمان فإنه ممنوع إلا أن يكون في سن معين. هذه أفكار غبية، وهذه أفكار باطلة، وهذه المفاهيم تؤدي إلى دمار الأسرة دمارا تاما. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظ مجتمعاتنا الإسلامية
من شر ما يراد بها، وأن يحفظ الأسر من شر ما يراد بها، إنه ولي ذلك والقادر عليه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Beliau Habibuna Al-Murabbi mengingatkan kepada para bapak dan ibu agar peduli betul dengan urusan anak-anak kita dengan lawan jenis. Jangan sampai ada jalinan-jalinan kecuali atas dasar yang halal. Ini kadang oleh orang tua dibiarkan, atau mungkin kita terjemahkan dan bahasa kita adalah pacaran, naudzubillah. Itu akan membuka pintu halal, pintu haram, membahayakan. Solusi yang luar biasa adalah nikah, yang ilaqah atau hubungan yang disyariatkan, yang diizinkan oleh syariat. Jadi jangan sampai kita membiarkan terlena anak-anak kita dengan jalinan-jalinan yang tidak direstui oleh agama. Dan jangan main-main urusan ini. Ini membahayakan anak kita. Yang banyak adalah terjadi penyesalan setelah kejadian, baru nyesel, orang tua nyesel. Dan juga orang yang sibuk ngurusi masyarakat. Waspada dengan hal-hal yang menjadikan mereka terjerumus dalam kemaksiatan. Yang biasa membuat fasilitas-fasilitas umum dan sebagainya. Jangan sampai dengan yang kita lakukan, sesuatu yang ada hubungannya dengan masyarakat ternyata menjadikan mereka semakin mudah melampiaskan syahwat mereka. Apapun yang kita lakukan hendaknya kita pikirkan. Ini pengurus yang ngurusi masyarakat, yang biasanya sibuk ngurusi keadaan masyarakat. Mungkin kalau kita terjemahkan dalam bahasa kita adalah hiburan-hiburan yang menjerumuskan itu, membangkitkan syahwat dan sebagainya. Kita harus waspada urusan ini. Dan hendaknya kita harus pandai-pandai menutup pintu haram dengan membuka pintu halal. Termasuk dalam urusan syahwat, pintu halal yang harus dibuka adalah pernikahan. Mempercepat pernikahan, mempermudah pernikahan. Orang kadang sibuk urusan nikah muda, tapi tidak pernah mereka mikirkan tentang pernah ada batasan larangan zina muda, zina tua, nggak ada dibahas. Semuanya memang dilarang, tapi perzinaan muda terjadi begitu saja. Tapi di saat melakukan membuka pintu halal akan dijadikan bahan untuk perbincangan. Ini yang harus kita fahami, pintu halal dibuka. Selagi pintu halal kita buka, maka pintu haram akan tertutup. Dan begitulah baginda Nabi SAW, kita kembalikan kepada muqaddimah kajian beliau adalah, begitulah baginda Nabi mengarahkan kita, membimbing kita untuk menjadi manusia-manusia yang dalam hidup jauh lebih bagus, lebih baik. Dan semoga Allah meridhai kita, langkah-langkah kita, perjuangan-perjuangan kita, apa yang kita lakukan, mendapatkan bimbingan, kita semakin dekat kepada baginda Nabi SAW, mendapatkan keridhaan dari Allah Subhanahu Wa Taala, mendapatkan kemuliaan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan Allah menambahkan kecintaan kita pada Nabi, mengikuti Nabi, menjalani hidup ini atas dasar mahabbah, sambung, patuh kepada baginda Nabi dengan dibarengi dengan kecintaan baginda Nabi Muhammad SAW. Dan beliau mengakhiri kajian wejangan beliau untuk kita semuanya dengan bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Masya Allah. Itulah kaum muslimin dan muslimat, nasihat guru mulia. Anda harus bisa nyimpulkan, beliau menampar kita semuanya, pribadi. Orang berorang ditunjuk oleh beliau. Semua permasalahan yang terjadi adalah karena kita jauh dengan petunjuk baginda Nabi SAW. Mari kita tingkatkan kedekatan kita dengan Rasulullah SAW. Khususnya beliau mengingatkan kaum wanita. Wanita di rumah yang hadir di sini, kaum wanita harus mulia. Wanita dimuliakan dalam Islam, maka harus kita semua menjaga wanita kita. Seorang suami jaga istrinya, seorang abang menjaga adiknya, seorang adik jaga kakaknya. Dan penekanan juga beliau masalah perzinaan yang saat ini sering terjadi. Buka pintu halal itu mudah, jangan dekat-dekat pintu haram. Semoga berkat Maulid tahun ini kita dijauhkan dari zina, dimudahkan Allah pintu halal, dan Allah memudahkan kita untuk mensyukuri kehalalan. Ini kata beliau. Dan juga apapun yang kita kerjakan, mungkin yang punya buka usaha, jangan sampai usaha kita ini usaha yang merusak akhlaknya orang. Tolong apa yang ada di rumah Anda,
Pastikan usaha Anda, kerja Anda adalah sesuatu yang menjadikan seorang hamba dekat kepada Allah. Kalau tidak, ambil yang lainnya, rizki itu Allah yang kasih. Biarpun kadang orang jualan kayu, jualan biting, jualan tusuk gigi jadi kaya raya, jual plastik kaya. Tidak harus jual emas untuk menjadi kaya raya. Sebab yang beri kekayaan adalah Allah. Selagi usaha kita merusak moralnya orang, ayo kita hentikan. Beliau di Yaman membaca keadaan negeri kita. Banyak terjadi perzinahan. Begitu mudahnya orang melakukan perzinahan. Siapa mereka? Banyak umat Nabi. Umat Nabi melakukan. Buka pintu halal. Maka kami selalu ingatkan, hei para orang tua, jangan pandang anakmu selamanya sebagai anak, akan tapi pandang anakmu itu adalah juga seorang wanita yang punya hajat kepada laki, dan anakmu seorang pria yang punya hajat kepada wanita. Dan kami ingatkan juga kepada anak-anak yang punya ibu, yang masih punya hajat, mungkin sudah tidak ada bapaknya. Wahai anak, jangan pandang ibumu selamanya sebagai ibu, tapi pandang ibumu sebagai seorang wanita yang juga punya hajat yang halal. Dan hai anak, jangan pandang ayahmu selamanya sebagai ayah. Ada hal yang tidak bisa dipenuhi oleh anak, urusan pribadi ayah. Maka pandang ayahmu juga sebagai seorang pria yang punya hajat kepada wanita. Pernikahan yang halal lagi itu halal adalah diridhai oleh Allah. Jangan sampai naudzubillah seorang anak mungkin lebih ridho kalau ibunya berzina daripada nikah lagi, anak masuk neraka jahanam. Bahkan mungkin seorang anak juga lebih ridho kalau bapaknya zina daripada harus menikah lagi. Harus menikah setelah ibunya meninggal, atau harus kita perhatikan. Dan ingat, kami tambahkan, halal, syukuri halal dengan cara menjaga mata kita. Hari ini hari rusak. Mata kita tolong hentikan. Anda yang punya pengalaman jelek, insya Allah ini orang baik semuanya. Pengalaman jelek, suka nonton film-film kotor. Apakah tidak malu dengan Rasulullah? Dan di saat melihat film kotor ini menjadikan pasangan kita menjadi tidak indah. Awal pintu zina dibuka di sini, sehingga dia merindukan yang haram karena matanya dibuka untuk melihat gambar-gambar yang seperti itu. Hati-hati. Apalagi begitu mudahnya saat ini orang untuk melihat. Harus kita jihad hari ini, gak harus perang di medan laga ikut perang Badar, bukan. Jihadun nafsi hari ini bukan seperti orang dulu. Kalau merangi hawa nafsu kita adalah dengan cara mungkin tidak makan daging, hanya makan nasi putih. Dan tidak, Anda makan daging yang banyak, makan nasi putih yang benar. Akan tapi jihad kita untuk menjaga mata kita untuk tidak melihat gambar-gambar semacam itu, karena itu merusak. Karena pada akhirnya seorang laki-laki yang bisa melihat tontonan semacam itu menyimpulkan bahwasanya istriku tidak masuk kriteria yang aku inginkan. Begitu juga seorang wanita, di saat matanya biasa melihat kebusukan-kebusukan itu, maka akan mengatakan suaminya adalah tidak pantas, tidak menyenangkan, tidak memuaskan, dan seterusnya. Akan tapi Al-Quran yang mengajari kita, kullil mu'minina yaghuddu min absarihim, katakan kepada kaum pria agar tutup mata, menjaga mata agar yang halal semakin indah. Wa kullil mu'minati yaghuddna min absarihin, katakan kepada kaum wanita agar menjaga matanya agar yang halal semakin indah. Diniati semuanya hari ini. Siapa yang tidak bersalah? Hanya baginda Nabi. Kita semuanya bisa bersalah. Akan tapi orang hebat di saat bersalah dia segera menyadari dan menjadikan semua nasihat ulama adalah untukku sebelum orang lain. Ayo kita jaga mata kita, pulang dari tempat ini kita pastikan kita tidak akan mengintip gambar-gambar yang tidak pantas. Harus kita banyak istighfar dan pandang wajah Nabi di saat kita melihat yang demikian agar kita mudah menjauhi daripada kehinaan tersebut. Ini bisa kami sampaikan tambahan cukup sebenarnya dari guru mulia Abu Ya'la Habib Abdullah bin Muhammad Baharun. InsyaAllah anak-anak kita terjaga semuanya, dijauhkan dari jauh. Beliau rindu untuk bisa datang pada waktu yang ini, akan tapi karena satu hal beliau belum sesuai dengan petunjuk beliau tidak datang. Akan tapi alhamdulillah ini nikmat besar. Kalau masalah roh bisa melambung kapan saja, hanya jasadnya beliau saja yang tertinggal di Yaman, akan tapi rohnya bersama kita di tempat ini. Rohnya Abu Ya'la Habib Abdullah bin Muhammad Baharun, Rabbi kita, guru kita.